Magandang umaga guys. Andito po ako guys, sumisilong ako guys. Sobrang init ng panahon dito guys. Ayan guys grabe ulan dito at init guys. Bumawi na guys. Ayan guys, dito kami sa lilim. Kasama ko ng aking alaga guys. Ayan guys kita nyo naman yan guys. Grabe, init, bumawi na yung init guys. Ayun guys, umalagi na yung malunggay namin guys. Ayun guys, yung alaga namin guys Kasi guys, si Mochi guys. Kita nga niyang itlog guys. Sobrang kati daw ng kanyang itlog guys. Guys, super init dito guys. Ay guys, nakalilim kami sa may damuhan guys. Tatago kami guys. Ayun yung laga guys, di ba? Maigis Kakain na yan guys. Guys, grabe dito guys walang hangin sa disyerto guys. Alright.